Malawi Today. Tikulandireni pano pa Malawi Today. Lero tikupasirani nkhani imene inachitika mnyumba ya malamulo imene Honorable Mai Mary Navicha anawathamangisa mnyumba imeneyi. Amayi Mary Navicha anathamangisa Honorable Aisha Mambo Adams pamene Mai Mary Navicha amafuna kuyima kuti ayankhule. Ndipo Honorable Aisha Mambo Adams emwe ndi second deputy speaker wa nyumba ya malamulo anauza kuti iwo watu ayankhula koma adikire kaye kuti anthu ena awiri ayankhule. Ndipo mu nthawi imene amayankhula phungu wa Salima Central, Mai Honorable Mary Navicha anauza Mai Honorable Aisha Mambo Adams onena kuti asiyeni anthu akutcholo thava alankhule, asiyeni apaseni mpata anthu akutcholo thava alankhule. Anapitiriza kuyankhula motera Mai Navicha koma izi Mai Aisha Mambo Adams anauza kuti musadandaule muyankhula mpaka akamaliza kuyankhula makosana awiri. Nthawi imene anali kuyankhula Mai anali kuyankhula MP wa Salima Central. Nthawi imene amayankhula MP wa Salima Central, Mai Navicha amapitirizabe kuwauza Mai Aisha Mambo kuti ayankhulebe basi. Panali nkoke mpaka zinatengera iwo aja Mai Aisha Mambo Adams kuwauza kuti atuluke, ndipo anawatulusa ndipo apasa suspend kuwauza kuti abwere next week Monday. Mmene zinakhalira koma taonera na Malawi kaklipi ndipo mukaonera mutiuze kuti mene papa ola kwa ndani kwenikweni, kodi analakwisa ndi Mai Aisha Mambo Adams kapena Mai Navicha pamene anazitengera zinthu zikwambiri mpaka nakupsa mtima? Tiuze mu comment section. Proceed, Honorable. Please. Thank you so much. Yes, I will. Please, consider the people of Tava. For recognizing the people of Salima Central. I'm being denied the right to speak in this house since yesterday. Honorable, what do you want me to do? This is not right. I have said I will give you a chance and you are still speaking. What should I do? What time? It's not right. So you want me to stop the Honorable member? Yesterday, we are here to speak. We are here to. You want me to stop the Honorable member? Since yesterday. And I gave you a chance yesterday. You didn't speak. In that case, Honorable, it's okay. It's okay. I will not send you out. If you want to go out, just go. Honorable member, please proceed. Thank you so much, Madam Deputy Speaker, for recognizing the people of Salima Central. There's an instruction somewhere. Tell me. The Honorable No. Sergeant at arms. Thank you so much. Before you, Honorable member, resume your seat. Honorable members, I evoke section 105 to Honorable member for Cholo Tava, and she'll be back in the house next week Monday. Honorable member, continue. Oh, we have to wait first. Honorable member, proceed. All right, wait, Honorable member. Leader, wait. Leader, wait. I want to extend time. Yeah, I want to have the mess back first. But I can move a motion before 17:30.